Zot prezans ankor enn fwa. Premie pwin, Nelson Mandela. Li bon ki yer o Parlman, le Premie Minis e le lider de lopozision, donk le gouvernman e lopozision, inn asosie zot pou rann enn dernie omaz a sa zean ki Nelson Mandela finn ete. Li bon, me mo'nn atann bann seremoni fini pou vinn dir ki ankor enn fwa, Navin Ramgoolam inn rat enn lokazion d'être à la hauteur de bann evennman. Tou bann demokrasi dign de ce nom finn fer zot enn devwar d'être reprezante par le gouvernman e lopozision a lokazion bann fineray e bann omaz a Nelson Mandela. Lenn, Lezetazini, Lafrans, Lagrann Bretagn, Lostrali, mo kapav kontigne. Tou inn fer zot enn devwar, ne serait-ce que par respe pou Nelson Mandela, pou ladimansion ki li ti ena. Tou. Me li inpe san presedan tousala, hein. Tou sa bann pei la, tou bann pei ki merit et apele bann vre demokrasi, reprezante par le gouvernman e lopozision, Ramgoolam ankor enn fwa, pa finn a la oter de zevennman e pa inn permet Lil Moris plas li kareman parmi sa bann pei ki ti reprezante par le gouvernman, lopozision, bann vre demokrasi. Nou ena deza isi a Moris enn Nelson Mandela Cultural Centre. Me klerman, tou dimoun pou dakor ki li pa ase. Pa ase, sirtou ki nou bizin fer enn manier ki seki Nelson Mandela finn ete e seki li les nou an eritaz, li bizin vreman inspir otan dimoun ki posib a Moris, otan zenn, otan dimoun ki posib, e gid nou. Li bon ki yer, Ramgoolam inn propoz enn stati a Nelson Mandela sur le port. Li bon, me li pa ase. Mo ti'nn desid pou propoze, mo finn propoz ki nou rann li enn fason permanan omaz. Nou pran enn inisiativ, me dan le konsansis. Mo pa le al kre enn polemik lor enn size parey. Se poukwa mo ena mo prop lide, mo pran not, mo finn pran not de seki Navin Ramgoolam inn dir, li pa ase. Mo ena mo prop lide, mo va diskit avek li. E mo espere ki nou ariv a enn konsansis. Parski le pli inportan, kouma mo dir, se sa leritaz, le kouraz, le prinsip, lonette e dimilite, se sa leritaz de Nelson Mandela ki pli inportan ki tou. Nou dwa li enn omaz permanan, me nou devwar osi fer de fason ki li prezan, seki li reprezante, sa leritaz ki li les nou la, ki li prezan an permanans dan maximum latet dimoun a Moris. Me enn stati li inportan, me li pa ase. Deziem remark, mo pe kit lepei tanto, seswar, mo pe revini samdi gramatin, boner, pou enn check de routinn dan Linstiti de Kanserolozi kot mo ti trete. pirman de routinn. E li previ ki mo pou bizin al fer sa check-up pirman de routinn tou le 6 mwa. Le MMM pou tenir so fet de fin dane le 28 desam. Samdi 28 desam. E mo pou pas mo mesaz de fin dane e de nouvel an Sirtou ki 2014, plis ke probableman, pou enn lane krisial. Nou prevwar, apre le fet de Nwel e de fin dane, nou prevwar larantre politik le samdi 11, avek enn konferans de pres, la premie konferans de pres de lane 2014 du 8 me, le samdi 11, e la premie reynion du komite santral du MMM le mem zour, dan lapremidi. Avan sela, le merkredi 8, nou va repran nou bann reynion ebdomader du RINE, du MMM e du MSM. E nou biro politik pou reyni pou la premie fwa le mem zour, merkredi le 8. E nou pou koumans lane 2014 avek enn lasanble de delege spesial o debi fevriye. Parski li labitid du MMM, a interval regilie, tenir bann lasanble de delege, partaz linformasion, diskit tou seki ena pou diskite, reponn a bann interogasion. E dotan plis, kouma mo dir taler la, ki li kler ki lane 2014, tre sertennman, pou enn lane krisial. Lor le plan parlmanter, lane parlmanter finn fini tre mal. Le gouvernman inn trouv tou kalite pretex pou sove e evit bann PNQs e PQs. Nou finn terminn lane avek le Sports Act. Li vre ki enn de trwa amannman ki mo ti propoze, inn aksepte, me le minis mem pa inn koze, mo telman li ti onte. E zot va rapel, mo ti propoz trwa amannman, e enn dan parmi, sete aboli bann penn de prizon. Pou la premie fwa, ti met dan lalwa ki si bann sportif ou bann dirizan sportif al andeor Sports Act, ena prizon ladan. E evidaman, mo ti lev mwa kont sa. Omwin, inn retir sa. An katimini, dayer. Me sinon, se enn lalwa retrograd e danzere ki'nn vote. Li kler ki Ramgoolam inn onte pou ne serait-ce que dir kelke mo lor sa lalwa ki viz, ki pou sey fer renet bann klib lontan, bann klib kominal. Antouleka, sakenn, a sa lokazion la, inn asim so responsabilite devan listwar. E nou pou fer blok, noumem, tou bann progresis, tou bann patriot, e sirtou tou bann zenn, nou pou fer blok, pou bar larout a bann tantativ de fer renet le sport kominal. La, dan enn lalwa ki devan le parlman mardi, e dan enn lot lalwa ki sirkile, me ki pa devan le parlman, pe propoz ankor bann rekil demokratik. Dabor, le Economic and Financial Measures Miscellaneous Provisions Bill, en ce qui concerne le Nelson Mandela Centre for African Culture, rekil, piske omwin avan nom bann board, bann manm di board, le minis bizin konsilte bann organizasion sosiokiltirel konserne. Aster sa inn disparet. Aster la, ena bann reprezantan di gouvernman. E answit, 10 manm ki nome par le minis, kouma li anvi, san okenn devwar de konsiltasion ou de kwa ke se swa. 10 manm, li nome seki li anvi li nome. Alor, kouma mo dir zot avan, omwin, pou sink parmi, li ti bizin konsilte bann organizasion konserne.